seda praktikakohta luua, et võiks ju inimesed tulla kohe ülikoolist tööle, siis vastus on see, et reaalne elu ja töö, muudatused töökohal lähevad nii kiiresti eest ära, et ma arvan, et ülikoolidel on päris raske kõiki oma õppeprogramme sellega nii-öelda ühildada. Ehk et tööandjad peavadki tegema midagi selleks rohkem, et saada endale vajaliku tööjõudu. See, mis on minu kogemus, et noorte ja ka tööotsijate latt on väga kõrgel tööjõuturul. See tähendabki seda, et ka praktikaprogrammi latt peaks olema seatud väga kõrgele. Ehk et iga järgmine aasta peaks proovima oma eelmise aasta latist üle hüpata. Ehk et mitte jääda mitte kunagi sellele samale toetuma, mis on loodud, vaid et iga asi peab olema arengus.